Byten było prywdzewe piekło. Henryk Dawidowski urodził się 21 grudnia 1929 roku w Baninie w rodzinie Jana i Teresy ze Schroederów. Uczęszczał do szkół w Rębiechowie, a w czasie okupacji w Wiczlinie. Ukończył liceum ogólnokształcące dla pracujących w Kartuzach. Pracował w spółdzielni kółek rolniczych w Baninie, a potem jako księgowy w przedsiębiorstwie Las w Kartuzach oraz w jednostkach samorządowych powiatu. W 1954 roku zawarł związek małżeński z Rozalią Gojtowską z Bożestowa w gminie Chmielno, gdzie zamieszkał. Miał 2 dzieci. Syn Jacek jest księdzem, dziekanem dekanatu chojnickiego, proboszczem Bazyliki Chojnickiej. Na emeryturze Henryk podjął się twórczości literackiej w języku kaszubskim. Był laureatem konkursów imienia Jana Drzeżdżona, także ortograficznego Królewionka je w Pałacy. Owocem jego twórczości jest zbiór prozatorski Z Kasieba ma ły Kasiebach, Gduńsk 2007. Pisarz zmarł 19 czerwca 2018 roku. Pochowany jest na cmentarzu w Wygodzie. Ci wybuchła wojna we miele desąc lat, co we pamiątyce z tego ciasy. Jemił zaleciony le 3 klasy powsiechnej szkoły w Rąbiechowie. Jak nasta wojna, tyjme musiele iść do niemiecki szkoły. Na ścieżce na początku nas uczył tedy sum poliści szkolny. On pisał tylko teksty na tyfle, a tej to wadolmacił po polsku. Ale i w Głodniku na jego plac prześle Niemce. Tej było głęży, le mej bele wiele da uciony. Nasi starsi tyś dobrze rozumieli po niemiecku, bo uciele so przed I światową wojną. Do Rąbiechowa i równak krótko chłydził, bo nas wnet ramowale z naszych mylów. Na nasie gospodarci prześle Niemce z bez Arabii, gdzie stoje dzieli Mołdawii, a dzieli Ukrainę. Aby znad był tecich krajów, Balten dojcie. W bani nie była gmina. Ona łybima w sełyd Matarni, jaś do Cieciewa i Wyżna. To była wielka gmina. Skłyźdy wse, we wyziele Kasiebów do Mecklenburgii na robotę. Większość z nich wróciła, dopirze jesienią albo zimą 1945 roku, a nawet na zimku 1946 roku. U nas było dzieci, nie było zdatnych i mocnych do roboty, tej nama pozwolele iść do krewnych, le płeza karteści kris. Tej myśle do Wiczlena. Wszude to był wejrowści powiat, gdzie stoje dziel Gdyni. Tam me pomagale cotce i wujowy na ziemi i tam je tyś siet dalej do szkłełe. Łeb lato me zbirale cierny jagłedy w lese. Z tego wiedno był jacistom wzundk. Moja siostra Niemce wesfele na robotę do skłewarcia, kule pruścia gduńścigłe. W Kułbanina do dzys może nalez ful patronów, czemu jaś tak to je tam? Tereny wkół Elnego miasta Gduńska były bardzo mocno uzbrojone przez hitlerowców. Przykładowo wkół Gdyni były szeroko wystawione przedsyw lotniczy bojowe stanowiska. Jedno z takich było w Borówcy, kule Banina. Miało reflektor i nasłuchowe urządzenia. Od 1943 roku często budziły nas siose z przedsyw lotniczy artylerii, bo tej zaczęły się alianci nalote na Gdynio i Gduńsk. Po niebiele biegały prądź widy. Niemcy chceli namierzec alianci fligre, ale te lecały baro wesok, a kule nich cile myśliwców, co je łychruniały. One zrzycywały na spadochrunach bikse ze specjalną materią, co sopyla. To dywał ful widy, ledze w miastach tej chłewele są do schrunów. Wierony gwersi było tak zwane wezwoleni, jak to było wajem przetrywkły. W Niedzlo, jednej z tego stremiannika 1945 roku, po pełni, pojawiły się na siasim niemiecki pancere. Jak one bliskłe były heciów mojej cotci, wycelowało w obłero i wystrzelały. Pierwszy sios trafił w piekarko, która szła w left. Dredzi spyt na dak budynku, a me belebene. Daków ci spadły ren. Następne siose rozwalały bytnową scenę. Do sklepu jej nie szło sa schływac, bo lyka była zarzycony. Me tam trzymele swoje rzeczy i jedzenie. Tak me nakele do stodołę.
Tej me łyzdrzele, że przez szczyt trzcanowe głędakły przelatywają siosę. Wnet cały dak był w łegni, a duch nimłe była chłewa. Tak me chutko biegele wypuściać zwierząta. Jedna krowa łesta reniony. Ona stana w dwiżach i dalej nie chce iść na pedłyży. Me łestele bene, a dak so pylył. W każdej chwilę mógł so na nas zarwać. Me by tej w sietce so żywcum spylele. Ostatnima młecama mają wepchle błyten i reszta chlewa tyś mogła uciec. Płytymy mesodowiec zalezie kule sąsadów bele i rysce. Temu wiero Niemce podpylele nasze łeburo, żeby w demie pładinc jak nyblezie rysków, a wiatr i mapły mygił by wieł prawie w stronę rysków. Tery me chutkłe nakele do łegrody. Zebeła wekłapuny kula przekryty kleftama i zemium, a na wierzchu było cile płesadów kulejowych bylów. W tej kule mesedzele jaś do wieczora. Buten rozgłężało so prywdzewe piekło. Strzelanie z pancerów i z maszynowych karabinów szło jedynym cegą. Żołnierze nakele w to i nazad, ciec były komendy, najpierw po niemiecku, a tej więcej po rysku. Pancere jechała jeden za drugim, tole zemia drinowa. Wieczorem to ustało. Tejbe weśle z tej kule. Nasie i sąsiedzi budynci so dopyliwały. Na płelach pyleły so pancere. Ciec było jąk żołnierzów, co z nich łełe płemec. Tejme so doznalezie, my jesme na linii fronty, na ziemi niciei. My w tych porozjeździonych reklenach i kale szle do sąsiadów. W tym załoł do nas wachtyż po niemiecku. Kyzył nama so wacopac. Tak my do rena przesadzele w myłym sklepie razo z cile nejsce innymi ledzema. Nad noma spele niemiecci żołnierze. Reno ma regnole dale. Do łysade zeleniś. Tam był niemiecci sztab. Oni dele rozporządzeni, że w siatce cywile miele ic wek ze swoich heciów. My schłewele so w lesa. Tam rozplele łydzin, żeby zrobić myltek dla dzieci. Jedną razą ten plac ktoś wystrzelił, bo łyznął, że tam są żołnierze. Tam zginęło wiele cywilów, w tym memka z 2 dziecama. Na ścieżce my nie ustale w tym lesie, ale szle dalej jaś do Werłowa. Tam 24 stremiannika my przeziele wkroczeni sowieckiego wojska. Jeszcze samego dnia my regnole piechty pod dodum, do Banina. Na cile dni ma so zatrzymale na pustkach Cieciewa. Na nasie hecie my mogle zdrzec leno z daleka, bo sedzele w nich ryści żołnierze, nas nie w pustcele. Ostateczno me wrócele po cile dniach. Stodoła i chliwe były spylony. W spyleni z niem nalezle zwąglony krowę, jedne głekłenia, swinie. Spylony były tyś w siatci maszynę. Leno budynk stoił. Choć był podzurawiony siosama bez łeknów, bez dwiży. Bene wsiedkłe było poniścione przez rysków. Błyten w siądze, ful patronów, nie webuchów i niemieckich trypów. Z sąsiadama meso w zole za pochowani ich. Zabitych rysków wojskłe rechle zebrało i pochowało. Choć nie było wiedzy, co bandze was obraza robeto, dalej, na swojej ziemi. To był zymk. Trzeba było robić wsiadkłe, żeby było co jest. A z tym było barolachłe. Były na ścieżce bluste bylewci. Nie było cim wybrawiać grinty. Nie było kłyni, nie było krów. Na polach w siądze były patrone. W każdej chwilę człowiek mógł zginąć. U nas na gnoi leżało 12 rozbrojonych głowiców od artyleryjskich siosów. Rysce sobie rozbirele je, a z prochu ni cele łydzin, żeby załegrzyc. Sygła skrałyt cygaretę, żeby to szło wsiadkłe w left. Płynasi i sąsiadów łebły, że by nie ustały ślady. Tele tygły było. Jak w końcu ktoś zapestarł łykłenia od krewnych czy znajomych z innych wsów, tej musiał baro łepasować na płyly. Nygłersi były leje po webuchach. Tam so gromadzała łeda.
Jak kto spadjachł za blyskłe, tej kuń wpyt w to pułapko i so zapydył cory z barsi. Trzeba było chutko pomóc, żeby go zretac. Wiele kłyni i ledzy zdzinało tyś od niewebuchów i to iż tyle lat połynie. Do tederch przez Rąbiechowej banino jechał rozmaite ridzi łezów, przemysłowe robotnice, flichtlindze. Jedne tyły stywele, bo maslalezie są w Niemcach. Wsiądze na tyflach było jeś niemiecci nazwę. Wiele z nich łestało w kasie pścicheciach. Kłe chłopów nie było, byle pozabite na frontach, ale dze do roboty felowało. W siatce opowiadał o strasznych przeprawach przez Wislany Zalew, o tym jak wiele ledzy tam sa pyły topiło. A wiele z tych, coś się slawie przedarchle przez Zalew, później utopiło się na Gustlofie. Temu jedny nie chce dalej uciekać, bo miele strach, ziewnet zdziną. W Uziekwjace wiele ledzy z Egdyńska szło przez Rąbiechowej banino dalej na zachód. Oni cygnale w dłudzich rygach, z łezykama, aby łoborduny na płyklach niosle swoje życie. Po drodze insi napydle na nich. Tak wiele razy tracele oni nen swój marny dobytek. Ka siebie jak mogle to ima pomegele, ale kły me same nic nie miele. Me byle wezbety decht wsiedcigłe przez rysków. Oni kredle, wezwoliwele, jak wiele ledzy wspominy z wsiedcigłe. Negłeży jak oni na chydele nie spłydzajnie, wieczorama i sike ledzy wciąt. Przeważnie oni byli napity. To była zgroza. Jedne z nich stacjonowale jakiś czas w Barniwścim lese. Insi byle tyś w Rąbiechowści szkole. Pod końc czerwińca ta szkoła so spyla. W końcu nie było i wiedzieć, kto je ziłnisz, a kto zwyczajny łysyst. Mundure oni miele porwuny, tyle fledre na nich wisałe. Ta ucemiąga dirowała tak do końca czerwińca 1945 roku. Czywa mia równak pociece, że nasta polsky, choć nie była ona do końca welny, ale równak polsky? Nimo te wsiedczykłe zła, ledze równak po swoimu sacesiele, złód z weskuny welnota. Tej sej w rycele z dalekich frontów nie bleści, u jacich wiele razy rodze znamyslała, że i nie zieją. Tej to była radość wiedno, choć ciężko było rzec. Naś nebleści sąsiad tyś wrócił z Litwy, gdzie rysce mieległe wewiozły. Wzaległe z naszego sklepu, gdzie wykryła się całe familii sąsiadów. Krok po kroku miały odbudowywać zniszczone budynki. Z amerykańskiej organizacji przeszła pomoc dla ofiarów wojny, UNRWA. Przedzalewale przykładowe kłenie. Wiele z nich wnet padło na kunści swerb, ale w jedno było to kumsk lzi. Tak pomały, rzecy wracało do normy.